Evet, kaptanım Şimdi Mehmet Beyciğim. Karaya çıkmak ister misiniz, yürümek ister misiniz? Bir yarım saat, 15 dakika yani isteyen denize, yüzme Valla- bilmeyenler orada denize de girebilirler yine tekrar. Programı onlar yapıyor. Biz yolcuyuz abi. Ne derlerse biz. Ben hancıyım, sizler yolcusunuz. Aynen, aynen. Ben de size göre ayak uydurmaya çalışıyorum. Evet. Turan da mutfakçı O zaman aynı zamanda öyle mi? Turan bir sor. Deve plajına gitmek isteyen var mı? O plajda görmek isterler mi? Evet. Oraya gidersek bir yarım saat orada kalırız. Ya da 40 dakika bilmiyorum. Sonra da oradan çıkıp ilk koyda yemek. Pasta olabilir. Evet. Siz konuşun. Abi biz Uyaroğlu'yuz. Ne olursa. Sonra gitsin. Başkana bir sorsun onu. Neyse bu arada ben senden tanıştığıma memnun oldum. Bunları montajlayıp YouTube'a koyacağım. Kısım kısım. Anladım. Oradan izlerseniz İnşallah görürüz. aslında bu filmleri Mehmet Bey şimdi değil 5 sene sonra çok kıymetleniyor. Tabii. Değil mi? O zaman bayağı şey oldu. Biraz eskisi o günden bugünü Tabii, de tabii. değerlendirmen, Tabii. tartışmak, yani görmek daha ne derler? Daha Ben güzel. bu işi yalnız da 1964 yılından beri yaparım. Bu film çekme, fotoğraf çekme hadisem benim Hobi mi bu yoksa şey mi? hobi. Talebelimde 5-10 kuruş para biriktirirdim. Pardon, gemi geldi. Ben bir dışarıya çıkayım, gemiyi alayım. No Turkish! Nobody speak Turkish! Biraz sordun mu başkana? Nereye gidiyormuşum? Size göre program yapıyorum. Ben kafama göre yapmıyorum. Size göre ayarlıyorum. Plaj. Ya bir gün daha Bodrum'a gelip de Deve plajına da göreyim derseniz buraya ondan sonra böyle karaya buraya yaklaşmaya gidiyor. Gideceğimiz koy şu anda burayla yarım saat sürer mi? Aşağı yukarı. Tamam, Biraz daha konuşalım. olabilir, tamam. Ayfer Hanım ne yapıyorsunuz? Vallahi çerez İyi. Ben de kaptanımla röportaj yapıyorum arada sıra. sohbet ediyoruz. Evet. Herkes ayrı bir şey. Bodrum'a gidiyorlar, bir kareli alıyorlar, hepsi ayrı bir şey. Ne kadar güzel oluyormuş ki. Ha? Ay alırım, Şey var, bana da. Denizcilik lisanında vira nedir? Vira. Vira. Hı. Vira zaten alanımdır. Başla. Başlam. Yani şimdi biz vira yaptık tekneye değil mi? Şu anda biz ileride bira almak için vira. Onlar terimler bunlar Tamam. İngilizce gibi. Tamam. Yani, vira demek start yap. Hı. Başla demek. Farklı demek, evet.
Şu tencere kapağını alsana canım. Tencere boş mu? Benim iyiydi ya. Şimdi kaptanım akvaryum koyundan nereye gidiyoruz? Deve plajı. Deve plajı. Yani daha doğrusu Kargı plajına gidiyoruz. Kargı plajına gidiyoruz. Tamam. Evet, teşekkürler. Alıyorum Duran abicim. Şu anda akvaryum koyundan deve plajı yani Kargı plajına gidiyormuşuz. Evet. Kaptandan aldığım istihbarat, bilgi. Oo, gayet güzel esiyor vallahi. Oh, şahane. Geçemedi ama. Hadi. Hadi. Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Bodrum Bites semtindeki akvaryum koyunda başkan Hadi şeye gideceğiz. Kleopatra koyu. Hadi. Kleopatra koyu burasına uzak mı yakın mı? Söğüt var, Kleopatra. Acaba onlar Bodrum'dan mı? Biz oraları gezerdik. Evet, o zaman yok. Onlara Bodrum'dan giderdik.
Zafer Hanım. Yemeğini vereyim mi Turan? Yok. Çok güzel poz veriyorlar. Model gibi işte. Bak üst katı da var aynen. Bizde de var hala üst kat. Ha şurası var mı? Haydi haydi. Neydi yüz çarptı mı? Bak ama ne kadar güzel. Baksana simsiyah. Güzel kızlar benim. Tarım bu.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Kadı plajına geldik. Kargı plajı diğer adıyla. Bitez'in şeyindeki diğer başka bir belde. Gel abi yarım metre. Tamam. Tamam abi. Boşal abi. Boşal abi. Al boş volta. Aksırma volta. Kadri'ydi değil mi? Kadri mi Kadir mi? Kadir. Ha Kadir'cim, sen de hemşerisin ha, Osmaniyeli. Evet. Buraya kaç senesinde geldin? 2003'te geldim. 2003. Ben de 1973'te geldim. Sen benden demek ki 30 sene 16 önce. yıl oldu. 30 sene sonra gelmişsin. Buranın bak yerlisiyle, halkıyla, Ha. hepsiyle biz saygı sevgi çerçevesinde yaşıyoruz. Ne, bahçıvanlık mı yaptın burada? Bahçıvanlık yaptım. Ha. Sitelerde, şurada Elit Lotos sitesinde çalıştım. Dolunay sitesinde Şu anda ne çalıştım. yapıyorsun? Gene çalışıyor musun? Şu anda 5 ay işsizlik aldım. He, 120 günümü burada sigortamı tamamladım. anladım. 8 ay sonra yaş 52'de emekliyim Allah'a. Hadi hayırlısı. Memlekete mi döneceksin yoksa burada mı kalacaksın? Bu ay sonu bir gezip geleceğim gene. Hadi Tabii hayırlısı. Torun torba burada. Tamam. 8 yaşında torunum var, okula gidiyor. Allah bağışlasın. Kadri, şu karşısı, tam karşısı Bites değil mi? Tam karşısı. Bites Yağlısı. Şurası, burası da Ortakent Yaşı Yağlısı. Bir dakika dur. Bites'i. Evet, burası Bites. Aktur, öte Bites. Evet, burası da şu anda Yaşı Yağlısı. Yaşı Yalısı. Yaşı Yalısı. Biliyorsun Yaşı, Koyu, Kamuzbiç. biliyorsun Ortak. Yaşı demek Azerbaycan lisanında güzel demek. Yaşı. Yaşı Yalısı demek ki yalı da demek kıyı demek. Kıyı, Güzel koy. kıyı. Evet. Güzel, yani buranın Türkçe manası güzel kıyı. Evet. Yahşık Yalısı dediğin zaman Türkçesi güzel kıyı. Azerbaycan lisanıyla da Yahşi Yalısı. Doğrudur. Doğru mudur? Bu vesileyle bu arada herkesi de çekiyorum. Şöyle bir şeyi de çektim. Turan değil mi? Evet efendim. Duran abiminki D'li, seninki T'li. Evet. Tamam. Şöyle bir Duran abi tekneyi dönüyorum. Evet. Teknemizin, daha doğrusu kotramızın diyelim. Evet, Bodrum'da koylardan birindeyiz şu anda. Kadı plajına geldik. Evet sevgili arkadaşlar, size nakledebildiğim kadarıyla bu videoyu bu şekilde çekiyorum. Burada aşağı yukarı bir yarım saat herhalde mola vereceğiz. Kaptanımız öyle şey yaptı. Bütün arkadaşlar şu anda kıyıya gittiler. Evet, bizim kaldığımız bölge Bites.